Chohi po isonvet alam pen hem isi angbong chipu tot aret te. Pisi ale longpo. Non ringdok ringni angko le domesen sitame mo kesung ahut ke hem isi lapen donrapsi chelangji, chiriji lapen chinghonji. Lapen hem isi angbong along pen akimi asai keklem pibom aphan ke akehingno si longrong titik ason ke chokchelo. Lapen ahoklo, monit ke anuttin ta a-ok arlo keso ke doveklo ahut adak pen ke. Laso akeso ahut un-an ke kapamesirakji aphansi bor-idun nangpo, aning parongdun nangpo. Kasu arlung sitame chardengdepin ke un-e, chardengveklo. Lason thakthaksi ahut pen ke kachipu ke dopo hem isi angbong ke. Sita arnivang mat ke chipuver nangne, lapen chiphurver nangne. Ning ke-oi ahut ke aning si parongdun nangji. Athe arnivang amat ke arni meverve. Kardom, lasi don atum nanglitum labangso alamjir karju pen kopine neli kipudam kechokche dokok pulote, neliphan nangdiya po pusi ning chethelo. Kardom.